sila-silanga. Aso pico se tema. Ole apa ya ele patanga kolonga i Blacksmia. Don selau Blacksmia meniu sumai. Saili ai sa kolonga ole apa ya ele patanga kolonga. Você fica coro. A uang esse me palicom. Aí você por uma coisa yang você vai. Mai lo que lo ala kumu. Quero me dar faca. Ai sabe. Mai. Ya, harus saya pemuya, malah yang makin kaya untuk dia. Pemuya, kalau mau ya susah, berpura ingat. Kalau posisi lah, ya mau kau mau korong, kau siap kalau kau, mau korong aja. Ya yang apa kau ay membuat delay ya. Ya ay kaya nak kau kau ay, delay posisi lah, mau korong aja. Clase festival polonga. Polonga är fast. Roma, abago Marofa. Pas 10 lawayay. Pas 5 kasi. Pao kasi. Pafiku kasi. Pafikulua. Pafikolu. Kauria. Wala ba ng ofo? Roma, abago Marofa. Roma, abago Marofa. Pas 10, pa 5 lawayay. Ongo 5 lawayay, ongo 5 kasi. Ongo 5 lua, ongo 5 kolu. Ya, Kauria. Udah si polongan, polongan apa biko.
Pai ba. Ai le ko sisi la. Sei pa ki wa. No, baby. Sorry. Roma, abang ko malofa. Ongo lima lewayay, ongo lima kasi. Fikus full lewayay, fikus full kasi, fikus full lua, fikus full kolu. Ingaga kuya nga Roma. Olha esse macho. Ya, dalam posisi ramai, lama ada pertolongan ya. Ya se ini kable sama membuat sama pertolongan ya. Leko ayat. Roma, abang ko malofa. Kos full lewayay, kos fast full lewayay, fast full kasi. Palima lewayay, palima kasi, palima lua, palima kolu. Saudia. Pertolongan ya. Ya, laman kau bukan kau winga. Abah kuma. Iso nga nga ba? Iso nga ba? Roma, abang ko malofa. Kasi sengiro wayay. May nama ke 10 sengit. Usenge wayay, usenge kasi, usenge lua, usenge kolu, kaudia. Siya nga ba? Ang pinilo ko lang nila kung ano kumaamit isa niya ngayon pa. Ay, magiging mayroon nagpuyan ko. Waya bang ko pulong malofa. Ya, ikaw bukan makuhay. Ofa. Yes, ofa. Amai ba ule luas 10 miliona. Amai na tau 10 miliona. O se mana o lama ia te ia. Le lua tau sanga te luai. O ma ona o whātau ina ai o ia.
一路做主。 Oh, that old rugged cross, so very much despised by the world. It still holds a wondrous attraction to me. But the Bible says that it was there that the dear Lamb of God left the glory that he had above to bear it on dark Calvary. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. How I love that old cross, where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. And So I'll cherish the old rugged amen. Hallelujah. till my trophies at last I lay down. Hallelujah. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I will cling to the old rugged cross. Exchange it someday for a crown. Amen. One day, nearly 2,000 years ago, John the Baptist saw Jesus standing along the banks of the Jordan. He pointed his finger and he said these words, "Behold the Lamb." But you see, folks, this lamb isn't just an ordinary lamb. This lamb is from God. And this lamb just doesn't cover, but this lamb takes sin away. Behold the Lamb of God that taketh away the sins of the world. That's why today I can sing, I'm thankful for the blood of Jesus. You know I'm thankful for the blood of Jesus. Yes, I am. I'm thankful for the blood
Awau pasa lava ona lofa mai o le tua i le lorangi. O ia fo ina mai no na alu e to tasi. E ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. Ai ia maua le ola e whapapamu.